Сунтаар нэһилиэгэр күһүҥҥү күннээх күнү баттаһа үлүгэрдээх үлэ барар. Онтон биирдэстэрэ Селит уулусса оҥоһуллар. Сунтаар селиэттэриттэ аҥардас селиты чоҕу хостоһон эрэ буолбакка, дьиэ тутуутугар, суоллары оҥорууга элбэх үлэни ыытар. Быйыл Селит уулуссатын оҥордо уонна гаас сапыраапкатын хайыннарар сылтан өрүстэн киириигэ киин уулуссаҕа сирин бэлэмниир. Бу биһи тэрилтэ үлэлиир түөлбэ түөлбэбитигэр баар Целит диэн ааттаах уулуссаны өрөмүөн оҥоро сылдьабыт. Маны олохтоох дьаһалтаны кытта федеральнай трассаҕа таһаарыы үлэтин оҥоро сылдьабыт. Ото газ заправката тэрилтэ базатыттан федеральнай трассаҕа таһааран этэргэ дылы круглосуточно 24 час үлэлиир курдук хаҥа оборудование хакастан, проект хакастан тиһэҕэр тиэрдэн бу кыһын итинник режимҥэ көһөн үлэлиир санаалаахпыт. Алмаас стадион быйылгыттан улуус дьаһалтатын боломуочуйатыгар бэрилиннэ. Бу күннэргэ стадион спортивнай буолатын искусственнай отунан бүрүйэллэр. Искусственный газон кэлбитэ 19 сыллаахха Министерство физической культуры и спорта республикаҕа кэнэ биэрбитэ. Улуус администрациятын кытары көмөтүнэн бу билигин үлэтин хаҕалаан эрэбит. Сунтаар нэһилиэгин киинигэр үлэ дьоруойдарын болуоссата баар. Түһүлгэни үс тэрилтэ гимназия, Кэскил киин уонна ис дьыала отдела көрөр-истэр. Быйыл сайын устата арааһы үлэлээтилэр. Итальбина Афанасьевна идеятынан доброволец сылынан хибээстээн хаҥардыбыт киһи диэн вот эти хаҥа скамейкалары туруордубут. Бу манна дьаммыт фонтан турбутугар хибэккилэр олордооһун диэн, хайын ону көрөөһүн диэн уонна бу олбуорбут аана дьаммытынан иһитэрэн аны билигин да үлэбит элбэх ити памятник краскаланыахтаах. Мантаана быйыл хаһааҥҥытааҕар да маҕаһыыннарбыт үксүлэрэ саҥа каркаснай баараҕай дьиэлэри туттан кэҥэттэллэр. Аҥардас федеральнай суолунан 36 маҕаһыыннанан эрэбит. Мария Кобельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.